Ska Tranka na beat Si nu ka pode nu ta ratxa Dora bu bo No tudu di mi. Salve família! Kel é Osmar Bunga MC. Modi ki nhos sta família? Antis nu kumesa vídeo família, nhos skrebe na kanal, nhos kumenta, nhos partilha família, nhos dexa kel like pa fortalese família i nhos ativa sininhu di tornu di notifikason pa nhos ser notifikadu tudu bes ki N posta vídeo na kanal família. Nu sta djuntu família. Oji N traze nhos brevi notísia ma tranka fulha sta dentu ku staba na un audiênsia dentu ku Abron Vicente família. Será ki porta dja abri família? Tantu fla ma pe abri porta, abri porta, abri porta, ma kenti ka sa ta abri porta, kenti kre abri porta família. Tranka fulha dentu ku Abron Vicente ka sta fala di novu projetu ki el tene i I i difikuldadi ki artista ten stadu ta ta pasa ku es covid 19, bu sabe ma artista ta vive di show i divulgason di traba di internet. Nton, sima bu sabe show ka ten, nton montis artista ta pasa pa txeu difikuldadi. Nton, é kela ki Tranka Fulha sa ta falaba ku ministru di Kultura i Industrias Kriativa. Sima bu sabe, Tranka Fulha dja txiga la familia. Uniku porta ki kre pa abriba Dja abri, dja abri, tantu fla, Ai porta, ai porta, ai porta Mi es ami ki ta ai porta, e ka ta ai porta E es ka sa ta abri a porta dja Tranka fulha dja zoia ma tranka fulha sa ta faze movimentu kria kada vez mas Nton bu sa ta odja ma Abraon Vicente dja atende tranka fulha kel pididu di abri porta. É si família. Bu sabe ma Tranka Fulha é un artista ki ten stadu ta bai alén frontera, ta konkista kada vez más públiku alén di Kabu Verdi y Palop. Tranka Fulha é un artista di momentu na Kabu Verdi, artista ki kada hit, kada múzika ki el lansa é un hit y kada vez más el sa ta bati récord na múzika kabuverdianu. Nton gósi li Abon Visenti dja abri pórta, mi N ta atxa ma gósi es ta patrosina-l di verdadi, ki el ta torna uns artista bós mésmu déntu CV. Sima bu sabe, Tranka Fulha é un artista ki ben di baxu y un múzika ki leba-l undi ki el sta. Esi i Tranka Fulha sa ta konkista kada vez ruspetu na múzika kabuverdianu i non só, sa konkista ispasu na kultura di Kabu Verdi. Sima dja oia gosi li, se múzika dja txiga elite, genti dja abri porta, e ten ki abri porta, Abraham Vicente abri porta, abri porta, abri porta, pamodi álbum di Tranka Fulha sa ta txiga. Si non i eu sei kual é, nhos ten ki patrosina, ok família kel é breve notísia kel nhos mano pung MC pika rispika, nos é pika nos é xerri crazy nos ki ta manda bagulho, nton inscreve no canal comenta partilha dexa kel like fortalece pamodi já já ten mas vídeo, ten 2 vídeo entre hoje manhã di nha bro Neldinho i MP Thug el ta sta la na merca nton nhos fika ligado kel é nhos pung MC nos é brabo ya tamo junto tranka fula djabi porta.